Slušajte! Od danas planeta Plant pripada Lordu Chiledu, svemirskom piratu. Oni koji nam se suprotstave će umreti bolnom smrću. Ej, drugari. Ko si ti? Da li nas izazivaš? Momak, da li si glup? Kadira, očitaj mu bukvicu. Prokletstvo! Ovo neće pomoći mom oporavku. A? Ura! Ura! Ti si spasitelj našeg sela, hvala ti, spasio si nas, a? Stekli ste pogrešan utisak. Svejedno mi je da li ćete živjeti ili umreti. A?